Hello, dam maw? Zomi minam min le Zomi Innkuan USA kipawlna min tawh US gama om Zomite khuapi, Tulsa khuapi panin ang hopih ung. Hih Tulsa khuapi a om ORU, Oral Roberts University huang sung panin ah Zomi Innkuan USA maban lianpi khat tangko nuam ka hih manin hih video hong bawlkhia hi ung. Global Zomi Idol a kici leitung bupa om Zomite lasak kidemna pawipi khat bawl ding cih thu mun tuam gam tuam a om Zomite in theihsa mah bangin a thu a la kicingin tangkona bawl nuam ka hih manun ah hih video hong hawmkhia hi ung. Tua thu tawh kizui-in Zomi Innkuan USA kipawlna panin a tanu ding le thu le la a van dingin ah Zomi Innkuan USA Music Department pan Global Zomi Idol Committee Chairman panmun len khat ahi ka gei-ah Reverend Kap Khan Mang Hatlang le thusa khat ahi, tanu thusa khat ahi Siamah Sui Lun le hih tengah Zomi Innkuan USA lam panin ah media lam tanute tawh tuni hih video hong bawlkhia in ah kipatna pan a tawpna dong ensak un. Tua ka gen mah bangin tuni a kong pulak ding uh thu pen a beisa kum khat lai-in ah Zangkong khuapi panin ah Central Zomus Committee kici Zomi sunga music lama kipawlna lianpi khat a om Central Zomus Committee in ah leitung bup Zomite sungah lasak kidemna khat bawl ni in, tua pen Global Zomi Idol ci ni ci-in ah thu khat hong phuang uh a, tua pen leitung bup mun tuamtuam a om Zomite lasak kidemin a siam penteng US gamah top, bangci ding a khatna nihna kiteelna bawl dingin ah vaihawmna hong nei uh hi. Tua thu tawh kizui-in US gamah innteek ding kisam ahih manin Zomi Innkuan USA kipawlna tungah innteek za la dingin hong cial uh a, Zomi Innkuan USA kipawlna in zong i minam khantoh nading le hih music lamah kipattahna ahi zongin gam le minam itna tawh limtak kikumin ah kisang hi. Ahi zongin Zomi Innkuan USA panmun makaite buppi in ah kivaihawm thei lo ahih manin ah a tanu ding a vaihawm dingin music department sung pan Global Zomi Idol Committee kicial in ah, dena kong gensa hih tengah Sia Kam Mang hi ta leh, lawm Siamah Sui Lun ahi zongin EC sung panin ah music secretary ahi Pa Thang Do Hang hi ta leh, tua khit ciangin ah innteek lam pan le EC sung pan mah in ah Pa Tual Sawm Lian, tua khit ciangin ah committee sung music lamah Zom hih tual sungah a madawk phadeuh Benjamin Lianpi ahi zongin, tua khit teh Suanpi, Suan No, sorry, Suan No ahi zongin, tua khit ciangin ah Biak Tung ahi zongin, amaute a min tomin hong lo ing in ah hih Global Zomi Idol tawh kisai innteek lam panin ah a tanu dingin amau teng kicial hi. In hih thu tawh kisai in ah vaihawmna tuamtuam tu-in a kipan ding hi ta a, a sawt lo in ah July kha hong tung leh Zomi Innkuan USA in kumcin khawmpi bawl ding hi ta ahih manin ah tua tawh kituakin kalsuannate le vaihawmnate a kicingin ah hiah Reverend Kap Khan Mang Hatlang, Sia Kam Mang in hong gen beh ding hi. Ama tung panin ah thu ngai ni. Tua Zomi Innkuan USA makaipi Pu Go Sawm in hong gen mah bangin ah tu tunga Global Zomi Idol bawl nading tawh kisai Central Zomus pan hong lai khakna uh Zomi Innkuan USA innteek ding tawh kisai pen lungdamtak kisang khin. A kisanna tungtawnin a gen mah bangin ah Idol Committee a diakin ah Zomi Innkuan USA panin ah kum 2010 ahi zong 12, 14 i bawlnate ah tanu teng mah tua hong ki-ap hi in ah tuni-in thukhensatnate hong gen ning. A masa in ah hih tawh kisai-in Central Zomus te tawh Zomi Innkuan USA Music Department ah hong kiseh a diakin Pa Hangpi tawh kithuaina ko teng ci ni, dena min hong gen teng ci ni in mah, ci ni in ah tua teng in Central Zomus te tawh thu kikum khawm dingin amau le hih takah innteek ah committee te thu vaihawm khopna peuhmah pen thutawpna hi pahpah ding hi cih lungkimna kikhentatna masa hi a, amau zong sang khin. Tua manin ah nakpi tak lungdam hi hang. A nihna i bawl nading mun tawh kisai in ah mun tuamtuam zong tukum Zomi Innkuan USA khawmpi bang mun dang zong hi mai ding ci-a geelna sa om phial ta leh, Tulsa khuapi mah ahi ding nakpitan kilunggulh, mundang, gamdang panin zong Tulsa mah kilunggulh pen ahih maninah Tulsa khuapi sungah kibawl dinga, July kha ni 3, ni 4, nipi zawh ni 5 ni kigin ni kizang ding hi cih zong, tua zong gen nuam ung. A kician khensatna a kinei khinta hi. Tua cianginah hih tawh kisai-in Central Zomus tenah thukhen ding cininah lasiamte a teel dinginah mi thum hong pia uh a, a diakin Sia David Sum ahi zongin, Sia Tua Mung ahi zongin, tua ciang kei mahmah ka hi zongin ko teng thum hi inah, ahi zongin Idol Committee Zomi Innkuan USA paninah mi nih behlap ding lunggulhna om, tua zong Central Zomus te kiang ka nget uh leh amau zong lungkim. Tua banah India paninah a siam mahmah nih cih bang, Kawlgam panin zong nih, Malay panin zong nih, tua cianginah Europe panin zong nih, hinah ei America paninah ci leng ko teng mah 2010 a kipan a na vaihawm toto. Hinah 2010 a Idol a khatna ngah pen, tua cianginah 2012 a Idol a khatna ngah pen mah, tua le nungkum a a khatna ngah pen amau teng thum demsak ding cih ko teng thukimna le tua zong thukhensatna hi cih zong pulak nuam ing. Tua hi in hih tawh kisai inah Central Zomus panin a diakin Sia Lal Pu zong America hong pai khinta. Amah le Sia Lian Pi amau gel a madawk deuh ci dih hiam aw, thu kikup theih ding, kithuzakpih dinginah ka nget uh in amau zong lungkim banah hih ko committee pan zong kei mahmah tawh zong kiho dingin a kisam lua, ko bekinah gen theih loh ahih leh bel tua committee te tawh kikum ding, tua lo peuhmah pen thunung thuma a nawngkai om lo dinga ko teng kikum dingin zong tua zong thukimna khat hi cih zong pulak nuam ing ei. En ka lungdam, Topa'n thupha hong pia hen aw. Lungdam kician ei Sia Kam Mang. Dena hiah inntek lam paninah Global Zomi Idol tawh kisai committee paninah a makaipi dinga Sia Kam Mang in hong gen mah banginah hih kumcin khawm, Zomi Innkuan USA in kumcin khawmpi a neih ding tawh zong kituak ahih manin hih Global Zomi Idol inntek ding a mun a mual le a ni a kha ding pen hong gel hak simthamin ahi zonginah hih tawh kisai Zomi Innkuan USA i thuvaihawm dan tawh kituakinah ZIUSA board member te inah thukhensatna kinei inah tua thukhensatna tungtawninah July kha ni 3 ni 4 mah in bawl ding cih pen board member te thukimna tawh thukhensatna tawh kibawl hi cih tua hong theihsak beh nuam ingin. Tua khit ciang thupi ka sak mahmah leuleu ah tutunga Zomi Innkuan USA inntek lam paninah committee member teng mai hanciamna tawh Central Zomus committee te tawh kikuminah thu le la khempeuh ah Global Zomi Idol tawh kisai thu le la khempeuh ah kikum khawma vaihawm khop ding cih ciang kithuminna kinei cih pen a manpha mahmah, Zomite sungah a kalsuan zia thupi mahmah khat hi cih hih video in khate tungah hong hilhcian nuam ing. A hang pen tulaitak thu i vaihawm ciang ngaihsutna tuamtuam, deihsakna le lunggulhna tuamtuam, idea, suggestion ci ding a kipia tek in, ahi zongin vaihawmna taktakah kikoici vaihawm cih pen kitheihpih zo lo ahih maninah ei mun tek paninah kiciak ngeingai in a lungkim tawh lungkim lo tawh ahi zongin Zomite sungah vaihawm dan hih ci bang hi cih tua hong tangko ning in. Pawlkhat inah hong mawhsak thei, bangci Central Zomus inah amau le amau seh ziau a hih bang vaihawm ziau hi lo hiam cin. En ken bel Zomi Innkuan USA sungah meeting sung ka gen ciang gam ki-ukna sung nangawnah system nih kizang thei buang hi ven. En nidanginah Hong Kong bang, Hong Kong le Sen gam banginah one country two system na ci uh inah Central Zomus ten bel a beisa hun inah Central cinah a phualpi pan maw, centralism na zang uh a, ahi zongin US gam le leitung bup mun tuamtuamah a mun a mualate i thuneihna kithusim inah tua gel tun a gawmkhawm dinginah mailam hunah tua sanginah vaihawm dan a kum kik maw, vaihawm kik cianginah kician zaw dingin tulian laitakinah ngaihsutna tuamtuam a neiten zong mailam hunah picing taka sep theih nadingin Central Zomus Committee tung hitaleh inntek committee tungah zong limtakin kikum thei hi. Ahi zongin tutunginah i minam le i gamah khantoh nading, i minam i laptoh nadinginah ci-inah lungduai takinah hih kithapiakna tawh hanciam ni ci Zomi Innkuan USA in kithukim hi cih tua khat vei hong hilh cian ning in. Tua khit ciang vaihawm tak ciang sum le pai hong bei ding ahih manin ah, inntek lam panin ah, inntek hihna ciang mah tawh sum le pai pen, ngeina mah bangin ah a munmun a om Zomi Innkuan kipawlnate, US gam sunga om Zomi nu le pate, u le naute, khuanu khuapate tung mah ah hong kimuang, hong kisuang ding a, tua lam tawh kisai fundraising in ah hiah committee sung pan mah in ah panupi ding ahi, Siamah Sui Lun mah zong kicial zel in, tutung bel bangci fundraising hiam cih tawmkhat nang zong hong genkhia lecin. Tutung hi a lawphuai mahmah Global Zomi Idol la kidemna maw, in ah i sum le pai om lo a la bangmah kitang thei tuan lo in, nungkum dan Zomi Innkuante tawh hih ciangah T-shirt cih dan kizuak in, tua dan pen tukum hih nawn lo ding cih khat hi mate, Sia Kam mah. Hi mai, hi mai. In ah tua dan hin tukum pen kamsinna tawh thapiakna ci ding maw, kansan me bawlna maw, tua khat neih ding in ah hih committee te meeting na panin ah na nei ung in. A khatna pen, TV Samsung letmat 55 hi ngiat ei. Tua ciang a nihnate ah pen desktop mate, in ah Apple computer maw. A thumna pen iPhone 6 Plus, tua teng hi in ah, tua pen pek nga bek tawh hong kizuak ding, tua teng pen a bulpi maw, i a letsong ding ci mai ni. Tua hin tua lo zong suh tuamtuam om lai cih tua zong hong theisak un ah, pek nga bek man ding in ah Zomi Innkuan omna khempeuh mah maw, huhna i vek a i pan theih nading tua pen tu kha bei ciang a vek a hong puak gai ding hi ung cih zong hong theisak pah ung ei, lungdam mahmah ei. Tua bek tham lo in ah, tua lasa dingte, gamdang pan a hong paite, lasiamte pen a minthang mahmah Marriott Hotel ah kal khat sung kitungsak dingin an kivak ngiat lai ding hi. Tua zong, thalawphuai maw? Lawphuai. Lungdamhuai. Tua zong kihanciam mahmah ei mi ah i nuntak zia a kikhangto mahmah hi cih tua zong pulak nuam a ngei. Lungdam ei. Lungdam, tua Global Zomi Idol vai tawh kisai Zomi Innkuan USA ngimna bulpi ahih leh, Zomite hih lasakna tawh mah tawh kikhawlkhawm thei in pumkhat suak in ah lungsim ngaihsutna ki-itna a khan semsem nading le a diakin music ahih mah bangin ah hih music industry ah mah tawh Zomite in zong minam dangte liangko kikim a phak zawh nading bek tham loin tua tungtawn in ah Zomi khangno lasiam minthangte hih international level ah i tawsawn zawh nading cih ngimna kinei in tua pen inntekna a kila hi in. Den ah, Siamah Sui Lun cih takin ah fund hong ki-raise ding, lucky draw ci ni in ah, kamsinna tawh thapiakna pen a hi thei zah in tha pia tek ni cih tawh khatvei hong hanthawn beh nuam ing in. Den ah again Samsung, letmat 55 curve mah tawh, a curve te ci ni e. A latest model hi in tuate a van zong a ki-en khin ta suak in cin, hanciam in tha pia ni. Tua bang teng mah tawh i gam le minam a puah toto suak ahih manin ah hih i hanciamnate na sawn ah ciangin gah man, gah pha mahmah hong suak ding hi cih tua khatvei hong tangko ning in. Hih video hong en kha u le nau a kuamah peuh, laizom u le nau a kuamah peuh a kipan, mun, khuanu khuapate hi ta leh sia siamahte ahi zongin pawlpi tuamtuam panin a pawlpi makaite mahmah in zong i omna khua le tui sung pawlpi sungah, hanthotna le thungetsakna nong neihsak nading uh in ah Zomi Innkuan USA min tawh khatvei hong cial pha nuam ing. Lungdam mahmah ei. Zomi Topa thupha.